Ia, ia le atua, i nei tai au mātangofie, le tai au tutoa, ia ma le tai au manuia mai le atua, ia whai e foi o na whātau nuina le au au nanga le Global Kingdom TV channel ilana Paul Kalame, ia o le malu tai au whaalea nganga, ia u whai tauina e foi lo so e fua ma se o mātau wola, ia i aso whao popo le tātou wolanga o tātou wola i le nei o langa le tū mau so alu mi le tua ia i le li ala tō i nātou mal whāno alo le sunga le li awa sunga i aso alo ia nāti taitaina i tātou se talo ia o na tātou a mata i le nei tai au mata ngofie so alo whamole mole mātou te whawhkai lava o e le tua sisiri ese. Hallelujah. Mātou whawhkai na wai whatau mai le tua le nei fwoi tai a fōu ma le nei māmalama. Mo watu le pōng sā. Whatau le pōng sā la na ngā runga e tau mai le māmalama o le nei aso. Amen. O mātou savalia fwoi nei aso ngafua o le stolu le masina o le tolu o mātou savalia. Hallelujah. Ia lo suafa. Mātou wala mai o se wawenga lea i lo mātou wola, whawhtei tele le atua, le tamā le alo le nganga paia, whawhtei tele lava le atua i le ola tulu i le ola whao popo, wa sa mātou momoe tō whao te ngata i le lalulangi o meis fo i tua le lalulangi o mātou nanoko mao mawai, ia o mau fo i le pōng sama, anga i atu fo i le tālinga ale la, le atua i lona tāmisanga i nā fo i atunuu, ma le pōng sai nā fo i tua le laulangi. Awa ngai mai fo i le la ma le māmala mo nei atu fau. Mātou whawhati tele lava le atua. Nā rau fo i lau fio. Mātou wala i whakau nuu fuafuanga mo mātou tiute o whaibai mātani ei le ola nei. Ngata malana i le laulangi. Ala au i lau fio. Tau tai mai oelo mātou. Tau tai mai oelo mātou te te. Siri oi e so le nei aso. Tau si mātou i o file mō. O pamang fua me fo i le tua la fata o fata tia e te lava na matou fatino ia ai fata no lava e lau fio ia fua nga uma lau fau unga e tang sia nga ia unga nei po kalama e macho au unanga amato nei aso ai le ngatel nei aso fua au nei va aso atoa lau famrianga lau fau unga nga ia ia alu lau upu mana to fasi pele tau fale nga manu malo ni nganga molo malo au nga leo lo matu famo moi lo upu lo uruina ya so nga famia i lo una te tai si o nei au nanga ia fa pe lava nei le malos le poto mala tamai nei lo le tua fai ai le ngavenga e mai so lo fa malonga i le fa tua no falo e mai so e kalesia mala au nanga i nai tu fame foi ai maua ya la so ina foi le tu nei por clama la au la fil mano le ngang foi e sau ina i maua le mana le poto male tamai la tuila upu ka soa tuila u fionga ni foi tao ia ia lo wana le senganga u fia maua le soa swami ka mar sia ila upu ni tao o foi ma foi me nga venga maula var fata wa al tangata foi ia tu le vi inga ia to no iso amen Amen. Ia le tua le nei tai hao. Sua whamanu malo Yesu Keriso ia ma te ofa ma whaatano whaatu lau whaafunga anga sa moa ma yo maunga maululunga se yo na eu e le whaangaloina le paia ma le mamanu ma le maulunga o le lau o le tala le lei o na tūlanga whaalope ina a talo whaatofo ina na ia mai kalesia pe o na awu nai so e foi sunga i whawhiangainga ma le tua ia mai lo si o mātou māwhtanga pitone sa moa na Assemblies of God ia so e foi le sunga i whawhiangainga ia mai ama oka mai whaitua ia anu fōu ia nei o mātou mātua mālolo malo ia le malila te le pelila politi e pele whawhteiteli la tō tāpua inga ma le te talo ia maua i pēa le malolonga le tua e whātau nuina e toki matiute ma whaiva ne fōi tū o le ngā wenga e fōi le Carpenter's House i Stops Valley so sunga le whātengainga i a teni o ma whaitua ia mātua malolo fōi a vena ma whaitua
ia maulunga o le kalesia i ona tulaga pa'alupe Patalo fatu foi na yuso au no mato ngalue fadas sunga ya foi mono lale tua ya litasi mai Brisbane Australia ya no se foi le sunga i le fasenga ya fiu ma asilifiti mal tua ya ana saipele ya lo ngalue wenau Assemblies of God Samon Assemblies of God au kilani ia whaftaile tau titano, whaftaile tāpua inga, ia o alu whaiva atu nei tū o ngā wenga, i le lau mua e lufi ei upo le mālo au te aroa, i saini ei fo ia, tusi po lau e malanga i atu no mamau, whaatanga ina e alu ese, ia mi ia ai le li, amen. Matalofa atu foi le ainga o Keriso, e lava se meo e maua mai ele nei au aunanga, atu no o mamau, Amerika, o Hawaii. Matalofa atu foi na yuso a missionary, na lo maua o lo tau mata mai, la foli teime maua i nei au aunanga. I Brazil, ia o lo tau au na i nai tū le moli ina o le tala le leia Yesu Keriso, po le malo Keriso, e maua nganga mo ia mo lo na malo, ia fo ina i uso maua o lo mata mai si amani, ia Samoa, ia o lo tau sa ili malo ai na tunu, le ngata fo i lea o le moli mawina, o le malo le atua fatalo fatu, lo le soifua, ma lo le langi mamadi ia le li. Atalofa atu i le CEO songa i whawhengainga, le wofa pele. Ia Mike, ia malwhalitua ia Sarah, manofa alo ia Mike Pureta, malwhalitua ia Sarah, manofa alo. Whawhataile lua titalo, taiko i le tāpua inga, ia wa amata mea atu aile. Soa tau mai Keriso, soa tau mo Keriso, le malufa le nganga mai wai tone i le nei ma yaso. Te fone tala mai le songa le whape ngainga ia fiu, ia mai sa moi sio tātou atunu. O kalami pai o le nei ma yaso, ia ni ia le ali. Ai mai se fo i o au na mwhalitua, oso matua whawhine o lo tātou noti mea whadas. A wale ma lo le atua i lunga ia o le Global Kingdom TV channel, malo le soifua, malo le langi mamadi, ia le li. Tātou maua mai fo i le masina lona tolu le nei tūsanga. Ia le li whaftai le fōlau. Amen. Aptoa fo i whantalofa i tātou sponsors. Ia e pei ona tātou ngālu lue whantasi ai. Ia i le tau foi pito la au, ma le mātou foi pito la au. Ia awai ngālu lue, mea uma tino le malo Keriso ia awase le leio Yesu malona malo patalofa tuai malo le soifua malo le langi mama o so foi matua whawhine o lo ngā lue i mise o au nanga i lunga o ngā ngalua pēa o le ia mi ia le li tātou ngā lue na whai po i o nei tātou wō mai masani o tātou ainga After tele ai lau ko meni mai, tai foi lau talo. Fai foi ona sheina le tanto tao, por tanto faso, fai foi ona mai lau like, ia por subscribe foi ole nei au nanga wala wai lunga ole YouTube. Ia ma wa lunga ai pele ni inga ole li. Patalo fat foi lo so auna. Sunga ia soalo, Lord soifua, ni e puli sunga na pola pui a inga fa. Aleluia. Asilia, pola pui le nga Lord. Lord le atua. Ma Lord soifua, ma Lord langi mama aviso. ia le atua. Ia le ali. Tātou foi whamalo lava le soifua manuia o lale le tau fōu. Aleluia. Foi whasoko mai soifua mo le ola i le nei poi ato. Ia. Ia tātou wala i pui le aso mo le teni, tātou whapeo se vāvenga i le tātou ola. Io. Poi umana i whakurima ia mawhola le tawhala i le mamalu le tunu umare au whātonga. Ia le atua. Anatu fo ia a o whalongolongo tu lava e tusa fo i ma. Le fo i tua le laurangi o wha o lo maua mai ei nei au unanga. Ia le atua nei fo i tal fo o tatu iai
sa le ia ia me sa mo iaso me foi na tatu langa i le si toi ino matu matu nu le mu ai e lunga mata si ngafua ya matu e mau tua a fia mau se tala si ngafua pe ai ali luta karta mu a ono le mau ni sota ina foi e vai te foi la i te foi telefoni foi ya e no normano i me la pa nga ele lunga le si i koko po le miu a ye va me sa pa ia so a sa pe fa for vinga vo ni me vo le fa e malie ma ai se va inga ese a o me o le la o mai a ile lo langi ma ni fu generation ya fa te lo o le to inga ta mai u ta tu ye se lo langi a pe su ye ingo me ye le to ya se sta mo ma ta ma te si ma o ma to ye ai na o te ya ma sa ru ya pena vo le tu le o ya le ia o mea na te tupui aso ma talu fau a tatou iai nei wa o'o lo'o i lungo o mea o tatou iai nei telefoni omi so se mea ese le paigofie aulale ia le atua ese foi nei maitau tatou iai ma generation ia le atua pai foi lana faatamoe foi faapele galuega le atua ma le filegalo le atua vai fo wa tamo mo i lunga mea le loranga no win fa sa le o le tua ia le ali ai fa tai le tua le ia so fo ia o foi mai ia le fo fa tu lima le tai nei o le au nanga le emperor for Christ i le lau monei ia mo ia le tala ula ia se po atara le vai mai ia fa ia mai o le ai o kilani ma tu no New Zealand ai ale o mai nei le lau mua la ngai omia ta olme to am fai lo leona le stem le ma fai no ese pe ale fo i mai i stepene le fale le ta te vai ia pe ole mitanga na ia ta u e ta te ngata ta u mita fo le no le olanga nei ai ta te mita ta u le upo le tu oli o ta lo to ai la ngaleta tu te no fo lo langi te fo ta oli mele la lo langi le le anga i mai eu vou eu al papai Paulo eu ava en el lugar tino la nga te tama pa len yam ele va pe yo e langi te fa pe na langi la e fialu de langi de yo te então tá pe ma le la langi le na i lo le o tanga to de langi ia le tua ma na ia tau ne ia so lale mai le tua fo le tau mata mo pie ya mai vo tatu ma ia tu foi ile mai fo le wita i ta pena fo im sao ni ni tanga pe fo tatu vai atu ta pena tatu te le lo ia fa tingo le ola nei ia ma ngaru fati o le ola mai ia e tatu lava ta pena ia tatu lava pale ni fo yo fa sa mai me fa no ngai nei ia so lale fai toa ia te tonu lava o tatu i unga lava lea ma tatu ola e pe fona sa no system ele fai le lorangi nei mo tato tala na pispaia o tato no moni ma tato no fanga yo ta pena msaunia au nei le lorangi e ta pena i maua e ta pena i oe ele fa pea e te ta pena i langi e te le ta pena i lorangi e tauna i loa i lau ta penanga e mauti no fo i lau ta penanga e mauti no lo i langi i lau ta penanga i le lorangi ia vi ele tu nei ta po mala tu e lau tala mai foi si tu no il telefoni ya so ya o le vai tau o le iva amatanga o le iva fitu ya ala utei le o tu spai ai tafu the Assemblies of God na lula le mato tala inga le aonga o lo tau sanga lua la le tevina iva balu lo ai mai la wa mai fai la tala o le taimi le fatoa mata ona abatu telefoni no tolia la tasiala le telefoni ya le telefoni la i o le committee o le no o le taimi la na fatoa sa le telefoni la lo tau sanga lua na lula o sa titoa la na ma tu ya i sunga ya lofa te mina o vai a lofa ia le kali sia sa to ia wole banano ni ya ui ai buli va le ko wenga fanga ni ya ala ti sa wa ko no so ya tu roto
the Assemblies of God. Yeah. Ya la fai la jala o telefoni wa te o so tainga o le wa ka to ye fo le mai tau wa ia e tau faula telefoni al tau no wa ho lai o al fal komit ia ala o malon ma tau wa fia fo le fia bola le o le stona wa bola stona al tai milana o le fa manatu e Samoa ia le Father's Day po le Santa ma ia Juni ele ia mai I luma ia Augusto le tai na o le fa manatu ia Juni ai fai la tal o le matou sa le valino fo weva na ia fi bani Samoa o la va o telefoni le tonu ia matou le fo ia telefoni mai lo tanto wa inga mai o e tala noa mai Samoa o la langi leo pa pela matou ai o ni misa la fai fal komito le tonu san sto wai o tu tai o tai ele tem o talo pa nai le fai le wafu talo fai nai na ia foi ngai teni ia la vale to le a foi ai fai la tala o mo tai por telefoni o le na u tanga te fia tala no mai ia ya ma tau ia le teni nai sa boy ai mo to fale ai no mo telefoni aleluia ia o lo fa wa mai tanto por calame toda ia na va ya so alo ia tu si al tamo ne via ia na fai lo na mja mo o fai mo fai o suma tas ne mi mo bua na wa lu mo screen ne mi mo bua mo o suma tas ia o tana masani e fona tala I lava ia so wate ia le tama titi e pelu no foi oi I totonu o me taima peresia wa peresia le wa tupu teimi le o ba ia peresia me tai peresia la langi le vai tau ala e nau mai e fia maua se tala I lona tunu lona malona ai na pe ona fatu ele fisili de lan fatu ele tanto fisili por tanto fasoa wa mai Jerusalema amen ia atu mai foi ma lata mai wa mai lo toi fale nei baita ngata la le tanto fasoa ele vai asolea o le tanto te mata ma tanto tilo ile fof le langaina o le tusi langaina le tusi tala o le tusi wai tauna tanto malama ilona la langaina o le tusi ia pe ia fo o tusi sa masani e tanto ia soia o la se fa upunga ai mai se la avela tatusi sa tawo ta mai tai ia sa tusi tanto na vai tau ele o se vai tau telefoni ai pe o nei ai telefoni nei vai tau telefoni na o ia o mo me tia sa fai na vai tau ia tus ele ngata fo india o tanto o mai ia tusi mai sa mo ia tusi atu sa fa ngale le falimeni se intulo ia e so ta ia tusinga o tele tusi la so alo la wo ia mali natalo ili ia mai leo le tua le tofi ia pe o la ia ile la o so mai ia o aleluia ia o le lava to va tau ale tusi ia na fai se concept foi no ia o tongi le ba ele le na wa le ase de pa maunia au na o lo por tua pa maunia ya o ina aleluia a te mi foi na le la tu fa fo ana Samoa ya te fiu se peni eu foi le no le peni YouTube e para do o popin ina te mi ta e fiu ta se peni so le peni tala e ka fa fisi di mole ale me foi la le nga la i ona le tusi leo le tusi pa ia amen fa fetai ele igua fiu le ti apolo ina na ta wa fai ina na ma fa le nga ina tusinga le au apostolo tusinga le au profeta
mai ai le kenese tau le whaalinga. Ele I mawhaia le tia apolo o na nātia e whaaleanga ina tusinga. Amen. Leanga ea. Aisea. Leanga o Yesu Keriso o iore upu. O lona toto fo na tusi ai le tusi we fiwa la le fili e whaaleanga ele mawhaia na tineia pe ona pese ai suliveta tusi le lau pepa I le vai tusi. E tau pila pena tuua pena pamuta le tatou pasoa I le lava ia so le maluta e hau whaaleanga. Ia I le mole upu e li lifa ia ma faufonga o tustala po le whaperitania o le keyword. Amen. Ia pe fo tātou o le hale tele o upu ai le upu o le whapea mai le tusi. Atali e mana o mia se lengi a wādi whaala bela vele. O le hale tala mai o le whaapetai o le tatalo ai tuli ai lata whaitau po le o le winga tono o le tusi. Ia. Ka pena foila tamaitai le tusi ale ali po le tusi ale tamaitai po le aunga le tusi le mai po le ki wele moli ya I love you o le ki wele le mai le tusi ya po se ba po se o na li lifa ya ma po tustal o le upu fight to amen langa paule o le tusi o lo ta ua mai e ne mia ia fight toa o le pa Jerusalem mais fulma le lua ona fight to amen ai te tala mai le whenga inga faufa mai Jesu Keriso o au nei o le fight toa o le pa mamo e le mawhai e le mamoe o na ulu tonu le pa pe a le ui mai le fight toa pe fola ne tala noana po le fai mai ai Jesu Keriso I le fesilia le tamao o toma. Kasino mai a te ima ma tau le ala. Mai Yesu o au nei le ala. Upu moni ma leo. E le ai lava se tasi e sao le tama. Pe a le ui mai a te aulanga o Yesu Keriso o le whaitutoa I le tama. O le tātou whaitutoa fo I le ola e whanonga. Amen. Ona toi tala mai le tusi a whaalinga le a ai leo le Jerusalem a fau maona pa maona fight tonga e sifuru ma le lua. Amen. O le no whanga le lefa mai a Yesu o te anu e tā pena se fale a walu fo I sa honi se fale ma si ai o te toi fo I mai ina ia o talia o tau whaatasi ma ia ma ia iai o tau ainga lalea. Ma tasi mai Jesu Keriso. Le lau tātou mai le vaenga lona lima I le lalanga ina o le tusi. O le vaenga lona lima I le whaperitania o le urutala o le purpose lona winga e iai le mafuaanga e iai le whaapongai na tusi ai le tusi. So se tusia e iai alo na whaapongai, e iai lo na mafuanga, na lai o na tusi le tusi. O le mafuanga mua la na tusi, ai le tusi la Nehemia. E le ngata na tusi mo Jerusalema, po tangata Israel, sei tulo. Amen. Ai lo tusi mai a te tatou. E whaai loa mai. Na whape whea o na toe fausia ma toe atia e pā ma whai tutoa e sfululua Jerusalema ma toe wha o la ina le nu. Nā ngai leo se ngā ruenga whai ngofie. Amen. Na whape whea o na toe atia e Jerusalema le ai a o le toe fausia ina o le pā a toa ia ma o na whai tutoa e sfulu ma le lua. Ai mai se fo le toi fausia ina o le o langa ta wai o le o langa pa le nganga o le no. Amen. O lo ia le taimi al ngai le pa le Jerusalema. Ai na o le malu fai toa la ia le taimi le nei. Amen. O lo ia fo le fai toa e ta ua o le Golden Gate o le ta puni nei. Amen.
Pai to a fo ile na malanga fa tupu ai Yesu. Lona lua o le mafuanga ma le faapogai o le tusi. Sei au mai ai se aʻoaʻoga aogā ma le tāua i le ekalesia i auala o le toe faafoʻisia po le toe toe fuataʻiga o tatou olaga faaleagaga. Toe faafoʻisia o tatou olaga faaleagaga i le atua laga o lea ua male. Toe fuataʻina o tatou olaga faaleagaga i le atua laga o lea ua posolo ia, o tineia. Amen. O vaenga lana e lua o le mafuaga ma le faapogai na tusia ai le tusi. O lo fesili i le matautia o le atua na fesoasoani ai i le ʻaufaigaluega auā le toe fuataʻina ma le toe ati ae o pā o Ierusalema. Ma ona faitotoa. Pea ona tāua. O le galuega a Nehemia. O le puipuiga, o le saoga lemu, o le aiga i totonu o Ierusalema. Amen. Tō mai lea le vaenga lona ono soal. O le lalagaina o le tusi. Le whaupuina whaapea. O le message i le whaaperitania. Po le sābali po le whiau. O lo tau moli mai i le tusi. Mua. O fuafuanga a le atua. O le toe whaafoisia lea o mea ua leiloa. Ma toe fausia le mea ua malepe. O le whiau le tau moli mai i le tusi. Le moli mai. O le tāua o le toe fausia ina. Toi ati ae. E te me pā ua i o tātou o langa paleanganga. Amen. E lewa pe tātou te tūwha maunga i le tele o teimi ia. E ei teime pale tonu ai lau sāwalinga, pale tonu ai le mā sāwalinga. E le ngata i le tino, a o le whaaleanganga. E foi teime e whai e ia tātou whai unga, I fo le whai unga. O le mea ma le pe ai si tātou mta. Upu ai leo se mea elele i ai le tātou mta. Ai le whapela o le tātou nofo ai. Le ai o le tātou sa ili ngā malo. Toi atia toi whafoisia. Lea tātou ai ngā ina ia I u le manuia. Ai sili ai o tātou o langa whaaleanganga I le atua malona malo. Amen. Tātou wāma ai Samoa soa. Wale peti whai ngā malo. Wale petia. Le ngata I nuu tā lofa po I stono o tātou ai. Wale ai se saunga le mu. Ai sea. O whātama ia nei a tātou whana. Wale ai se toa. Wale ai fo I sea. Se saunga le mu po se saula tonga I stono o tātou ai. Nisi foi o nuu wa tūri to. Ua whaaleanga ina mea tō tino lea nuu ma lea nuu. Amen. Aole nau ta inga toi a fua se tai au. Toi ti mata le upenga. Auani o tātou no fwai ai. Aole taimi te tau ana toi fua ta ina ma toi a tina. Amen. O le maenga lona fitu e tusa ma le ranga ina o le tātou mata o pusoa. Amen. Amen. O le ina le o le tusi o na vaenga. O le mata mo o le fitu. O le fausia ina ma toi atia e pā ma whaititoa. Ta upe balu e whai upe suma le lua. Toi fuata inga o le itu tau tāpua inga o le nu. O le mata upe sfulu ma le tonu. O le toi fuata ina o le tangata. Le ngata I le tino, o le whaaleanga. Ia pe isa whasoa, ia le whaumatu leo le vaenga le lalanga ina I le tusi. Ia le tusi. Pe ona iai so alo. Malo I le sunga le. Te tai mo le. Tala ina mai o le nei foi. Tau mo mua ne bia o ta nga I tuiai le na tanga. Te tonual manatula le wa I ta ua vaenga I o le ta ua
o le me au mai le tusi ma le whaamoe tonga tusi. E lea se tusi fo ile tusi ai le se mea se na mafu anga. E le fo se tusi e tusi e au noa ma se na onga. A o se mea o aunga ia i le tusi lea. E ala na tusi le tusi e iei le mana onga. Amen. E ala na tusi le tusi e iei le mea rea inga tusi le tusi. Ai pe ona e taunga. O le ta fia fai tau tusi. A la ta che yaso ia pe fo ne yaso mau sa ta tusi o ia we ta o se tusi wa masangi tu sushi na te mia ia wa fo sa I lingo sei e tusi ono mea na ho i te mi ia al mana ia pe ona sa no mana ia tu so I love you e pe wa love le na I love you e mo mori mai ai Ia mori awa pole al tele o meta que pa wa mele que con yo como ka fa un pole a po pe no tuti mal mele dai la bi wa ia na mau ki no le nga ato to ai lo ta pia ore upule wa to faita wa fa pe foi la le upule tu ma la mai o fine ngalo le tu ore au nga moni me na o il tamalo ne mia o fea ton e ana I mai ai le tusida a ole ave ona talinga yo na te le foi ia o uma ona a tatou ai fo I le amatanga ma le fusiino le ele I tu fawina lava e lo tatou tua vaenga ina ua masofa lo tatou va ke ngai ma le tua ua leu sta ia le tangata I olo tatou te faitau atua I tūlanga e peo nei ele te wha fausia o olo lea le manato le tangata e Peru olo ma le fatu fo I leo le atua Yerusalema le ma whaune e tu fawina le tūlanga I peo nei ele no o Yerusalema e whapena fo I le fina ngalo le atua ia te au ia te oe ai maiso I ta ua ina ia toi fausia le ri e tele o nei vai te miu lale peo nei sao noa a tatu ba aia I tele o olo u maso sofa oka ia se o te whaia tuala ukala ai le aia seisi na tatu te toi va aia ina te toi fausia ina le olo na o Yesu ana te mwhaia toi fausia ina le ana toi tafare fina ngalo le atua toi awina mai alo nalo na te toi fausia ina parea ua masofa le pa I le teimi na fausia I le tangata le ustai mwhalongo oi ona ua sau satani wa whaamalepe whaamasofa pena fo I meo lo tatou iei le laulangi nei o le ngāwenga na satani o lo whaia o lona ta lepe ina o mea ma le fina ngalo le atua I o tatou loto umana ta tō le upu le atua I tatou loto ma se mele le ua sau nia le atua ai sau al tamale e talepe e talepe se olo ua mata ona fausia a wal tatou whaamoe moe lau o luma ina e tatou wa ia tu ia manuia le fina ngalo le atua ma ia sau nia e tatou le malo langa o le loto lo te apolo au wala peo na sau noa au nei sau se sirola a o le toi fausia ina le atua ma toi fausia ina le pālea e pei ona iei ngā wenga ne mia oi ia o le vi inga le atua ma tatou whaftai na sau nia lava Yesu na toi sau lava Yesu e toi fausia le nei pa ina ia maua tatou so tama ina ia tatou sau whanga I lola e whabau pela toi sa tule ulale Nei ele ali whaftai mo le whasoa Aleluia le tai le vaenga le lona fitu le langaina o le ata manino le tau whatatia mai o le tūlanga whatai tai o tapa lea Amen o le winga whalea tua o le iloa o na tai se vaenga mati na e se mea o le petia o whalea ngaina o le ata fo I leo manino tatou mata le vala awina o le tapa leo Peteru ma ane tele e mau atu I Yesu o le lafo le upenga o le ata o le fola ina o le whasoa po le hao awina o le upo o le atua I tono o le kalesia ai mau atu le tamo Ioane ma le tamo Iakopo o le sui masae o le upenga o le sau o le suina o nganga ua tau fono ina le nganga ua malepe ele o le tulia nganga o le fofoina ma fa peleina ma fa faileleina o le nganga fa pela le wingo le tamale o le mea o fa le tonu o lana ngā luenga se iona toe sui
le masai o le upenga, se iona toe fono ina, ma toe atina ina le mea lea wa malepe. E te tau fo i tono ngālu, e mana mia fo i e sunga i whawhianga inga, le toe ina mea lofa whapea i tono ngālu e ngā lea tua. Iai le au fola, iai le au whaia onga, ai ta tau fo na iai se na tea. Na te sui ina, te fofo ina, le anganga ua le tonu, ua le manata, ua ese o na langona po ua a whātia i tonu o le ngāwe. A le ngāwe fo i le tabo o pānapa, o le taba whāmawhana. Amen. Te loe fia au na le atua mta. Eleise anania eleto yaise nganga fa anania pa sa pera ai tula i mai le nganga fa ma fana o le tabo pana o le tangata ai mai se foi le au su i tonu nganga o le fofo ina o nganga tonu le kalesi ai sa tau nganga fa penale le va ia to le tambale o ne mia le ngata ile o le bala aua le atua le tangata le e ui lava ina sa nofo tonu o Susana le leile ngā wenga tamau ainga le leile me moe ai mana ia me ai langa o le afo o le moto le tupu le fai ngā wenga ai tamau aina ta umai lo le tala tu ua lo le tamau ainga malona matango fio lona no fuanga male me le ai o tonu le moto le tupu le ise me o ia fo yo le tautu weina le tamale il tato mata tu ia ale mana ia o le fali liu ale to ina Samoa to ya nei te fa pe mai foi tau so o ia tamal ia matau ya langa pofia ngalili war tu ia bau se bai i matau ya ngole ainga matau falfanga malo la te e fono ia matau ele ia se si fale no fonga e fono ia matau e fono ala e falfanga e tau mai ia le me Lili Walters bai ale winga la o le tala amen ele tautu ina ele liwa to ina fai mai o le soli alofi po o le soli tamali ma ila ele fali liwa to ina so alo ala so ni mai ale nganga pa ia to ina ele liu le ele afo fa eleni liu le fa e pelu liu le fa ingilisi ile fa Samoa fai mai lo le tautu waina po le kapera le tamba lea o le ebia o le tamba e soli alofi o le tamba e soli aisea o le mata to ina tonu o le fale fono le e no fo ia e matai tamali'i ma fai launga na o le tau lea lava e tula i o le taimi o le to fai le avalea na o ia e mawhai o na solia to tonu le mauta lea amen o lo ia li matambali o fai launga amen na o le tangata e tautuina le waina le fa mai o le soli o le solia li o le soli dofi solia lofi o le solia li pa li wina ta so ai o mani taimi nei to fia o le kapera i se nai ngafu amen te la o le taimi te halu wai fale nganga i luma o le amen e te halu e te solia the presence of God amen e mawhai e oe lo tu fale nganga amen o halu wai lau ni inga mana chakoi o le taimi na e te solia ai le nofo le maota o lo afio ai lo wali mo lo tato watu me vai le matau tio lo tato ua so amen awala ya Yesu Keriso le fa mai ya Yesu ya toma le ai masesi sau o po ia ma le malu le la de auto le ui mai ya ja o Yesu Keriso le
Ona tātou wō lea leanga o lo toto ua wha mamaina ai o tau. Te au tau talia i lea nganga o le whātua ma le whamā. Ni ia lea li ime. One mia o se tangata e whātua tele soa. Le ngata lea o le tangata e poto e ata mai. E ono saifo. Ma le wha pale pale. O le tangata tatalo fo i pena i e tā ua. Amen. Te le Lord, nisi mai nga pe tatalo aso. Me lilo la misterio, lilo nga le O le tusi le nei. O le tusi nei i mo meo tala wha solpito. O le tusi muli le nei. Ma tauria pe fo na tā ua. E ngā lue pātasi le. Au perfecta le o Hakai, Sakaria, Malaki. O le au vanga le to tolu. O perfecta la Haiti, mai perfecta sfulua. E ngā lue pātasi la tau ba. Se lupa pelu. O e Sera. Mane e mia. Ona, tapuni lo lea o le tusi o le whenga fo, o le whenga tuai. Ma tau lia o le tusi lea, ina ua avere whaalinga i a Daniel. E a mata maila i a Danielu a oi Papilania. O so i fuai ua pulea me taima Peresia. Ona whaafo i lo lea o le tā whenga toi o mai Jerusalema. Lena pausia ai e selu papelu tus o le ai. Pa mai leo le tala tus pa ia e fitu mai sa. O mai lo le vaenga lo na lua o le afo o le whalinga na ave ia Daniel. Ai o le taime to e fausia ai pa maleala. Se ia o i le maliu o Keristo. E ono se funu malelua mai sa. Ona whaau popolia o maile ona whaau popolia mawaile ono sfurma le iwa mai a sa o Daniel ai manatua e fitu se fulu mai a sa na tutoia i lole o le tasi alai ai se ana ta ofi ai o le fina ngalo sai le fina ngalo o le mea sai le fina ngalo o le atua se toi fa se u fa u fa le maile no ese ai sea langa wate ena elona no le mesia po Yesu Kristo amen o le kalesia ele o se replacement lea o Israel ya o Israel lava ia o le fea ngainga lea ale atua ana ta ofi se u fa le maila tanto ina ia tātou maua le whaamanuianga lea ua uma na fola ia Israelu e lona atua. I ele li nea mano. Amen. O le vaenga lona iwa se o tātou tilo le ase baba ai mai le tusi ia Yesu Kristo. Le anga fai mai le kenese tau le whaalinga e iai le ato toanga o le tusi. E tilo po le ale tu mai e Yesu Kristo i lea tusi, ma lea tusi, le anga o ia o le ao le kalesia o ia foi o le tusi, tala o le tusi. Pa mai leo ne mia, o Yesu Kristo tutonu o lau tusi, o ia o le fai pule. E ta ua mai le matai o e lua fai upo e ono. Na tu ua lo na ainga le lange bei o Nehemia na tu ua maota e Susana ai toi fo Jerusalema se iati e pa o Jerusalem. Tu ua Yesu Kristo lo na ainga ma lo na paia ma lo na mamali le langi ai sawea. E sawea batu ta ua toi fa fo isia i ta ua i le manuia sa ta iai. Ai sea, leanga ua malepe le tātou whea ngainga ua sala le tangata e totoe e tatau ana toe ati nae. E leo pa Peritania he is our Redeemer. O le tōngiola. Amen. O le tōngiola lea na sau Yesu. Ai sea, e toe whafo isia i tā ua i le paia o le atua sa tā iai. Amen. Le ngata i lea toi whafo sia tā ua toi ka tala le abanoa ma le awala
ta te toe sa babali ai mahanga ia tuai I le ola e wha babau le anga o ia na whaia le lenga le tongi ola o le tangata ma le la whiangainga ma le atua amen e iai isi ne e mia le ta ua tusi soa e te mawai o le se tai lua fai upe lua ma le ne e mia fitu fai upu ne fai upe fitu ne e mia o se tasi o matai mai tu ainga spulu ma le lua na whaatasi ma se lupa pelu I le malanga mua mua amen o le ne mia tolu fa pasu ma le onu le ta ua ile si ne mia o le atalio a se puka o le ali e pule I le si tu o pete saita amen fa pe I mai lo loto fale le nei vai tau so ai mai se fo le fa fonga anga sa mo le la tanto wolo le I le tanto tusi fai tau e pei ona iai le tanto tusi fai tau ya ne mia fai mo mo e o le sumantas sina tala lea masi oto tonga mai o le tala fa solo pito le tama lea ia mali la langa ina le tus tala o le tus ba fai ngo fi ai oe maha una tanto mala mai e taua ia te oe e taua ia te olea to ia tina to e fausia o tanto wolanga fa le nganga ai mai se o tanto loto I fali Oa, o malepe polele. Ia pe isa so ani so alu wale la tala lo la tanto tus. Malo le sunga le fea unga mo le fa ma lama ina o tulanga pe nei. Ma lama le menino wale unga tonu na fa tau tusi. Ia menino po fe tonu nga I tusi. Amen. La wa fa menino wa nga ia au fala pe nei le tai au le nei male ta male au nanga e me fa fonga anga Samoa male atunu. Ia oi foi se o whafonga mai I tūlanga pe o nei le history o tangata nea o Nehemia. A tōn foi lena e ta ua le sori alofi, ma le sori te mali, te pe o na maua mai wa pe o puia, na no mai nei toe ina whaftai foi I le fionga le atua, e pe o le anu no mai foi I mai tusu singa I a toe ina ne le liwina le tusi, e no mai upo le atunu le whanga ngana inai, I tūlanga o whapotonga a li, ale tamali o le no ma le no, au pe alu foi ele te me faia po ia le tufunga poto I fea ma le atamai na te fauina se fale, le me faia na tufunga I tona atamai mi sona iloa, ona toe ulu matalawina, le maota o Samoa, pe upo le atunu, wa uma o na tofuli, e tua ua lango mau mai te sa fa na po ila I finangalo le atua ta maulo le finangalo ina ia fa sanga ia I tangata ma nga ia I so I fua ma tangata e tau ana na vai I tu langa e pe ona I finangalo le atua na mafu ai tus pa ia le foi la wa o I vai nga ia ula le mai ta u pe ona fa te le wa o I vai nga le soli te mali ia I le tangata ne o Nehemia o le atava ai o Yesu nei ai lona mamalu malona ainga sa mata ngo fie lumo lona tama sa ai lona tama o le langi sa fio ai le alo le atua o le ale me nei ai ina ua ave ese mai tangata nei ma fio mai o mana o le atua tafalon fininga alu ia I le langi sei fausia me la wa ma sofa pa wa mo lepe le pa o le ata le o le tamale o Nehemia pe ona e sau noi la na tuulo na mamalu le langi pe ona e sau no aia fio mai le lalo langi ona ia toe fausia ina le mea ua male pe lepe maso sofa se tulo sa mo le whafonga anu e peila le uta o tonu ele anu le tusi ia e pe o na e sau so atu lale ia e wha mai pel ta upu ia matatala rol ta upu nei ta le tio foi whaftai mo le whasoa le tala noanga ni tangata o Santani ma Yehova I tata mo yop e wi la fa mai Santani ai ya Yehova pole tangola ave ese pale te si moni yes ya la de le fai e yopu ya te loa ia I lo tanto pa si o mi ai tanto
Ia le tu. E tau mo fai mai foi le fili e faa le te tia o faa leanga. Ai a le ai se faa tanganga i le atua i a satani, i le mo fai a. Amen. Leanga o oe o le pale li o ana ngā luenga mai tātou o pale li o ana ngā luenga. Pau wale tātou ngā luenga e pai. Ki o tātou tali tonu ia ma whātua tua i ngā luenga māua lunga ma le ato atoa. Na sau Yesu e whai mo, oe le tanga te soi fua whai mo. Amen. Ina ia, o lona nau tauta, i ngā awane i whano se tas, ai e tātou maua leola e whaama. Wha mai leo le whai upu mua. O upu ne e mia le antali i o hala hakalia. Le la ua umona tātou tala le tangata e suafa ia ne mia. Mataulia o le winga o le upu ne mia o le atua whaamawhanawhana. Amen. Wha mai o le lua se fulu o tausanga o le masina o ki selu na o iai Susana i le maota. Lua se fulu tausanga o ai. O le lua se fulu tausanga o le nofoa inga a le tupu o Areta Seta. Mataulia o le nofoa inga le tupu le Areta Seta o le tupu Peresia i le vai tau leo ne mia. Amen. E fast fulu ma le tasi tausanga o lana nofoa inga. A leala ua o mai loa le taimi o lo le lua se fulu tausanga o lana nofoa inga. Ai tupu lo le mele. Amen. O lea fea le iai i le tama. O lea i tutonu o le maota i Susana. Mataulia fo i o le tusia e seta. I le tupu o ai foi. Asuelu. Le tupu fo i la leo Asuelu le taimi o me tai Persia. Wa tupu mai Asuelu. Sa iai la Susana, sa iai la e seta i le maota lea. Amen. Lea fo ilana ya Susa o ya seta ile mota le alea la ya i taimi o ne mia ya Areta Seta o ia la o le tautu waina o le si fa matalanga i tasi fo ile nga wenga le au e nuka o le o ila towe to fie tautu waina lono winga la o le lua se fulu tausanga o le nofoa inga le tupo Persia i ngoia Areta Seta. Ai tusi mai lo le tusia ai le mia. O le masina le ta ua mai i. O le masina o kisele. Mataulia o le kalena lea. Na masani ai ia tangata e Peru. Lena li liu. Lena to e sui e le atua ya Mose ina ua o ese Mose mai o manenu o Israelu mai ai kupito. Lenga fai mai. O le masina o nisani po le masino a pipa. E avea maulua i masina. Ka lena fa le tausanga ia te otou. O le la e o mai i le masina lo naiva. O le masina lea, e ta uala le ingoa o kiselu. O le vai tau lea, po i le kalena le masani. O le taimi o Novemba ana ia te sema, o lona winga lea, o le fai wina o le tausanga. I le kalena lea tātou, le masina lona iwa le kalena, pa ia, tau o kalena pa ia. O le masina lona iwa. Amen. O ki selu, o na pōnei, o le taimi o Novemba ia te sema. Lea lana, na iai i le taimi tonu lea o le kalena. Amen. Ai mataulia, whato alu ese ia whato alu ia ne emia i o. I le masina ni sani. Ai mata lea, Novemba, Desema, Januari, Februari, mate apelila, me iungi o apelila, a pipa, ia apelila.
Ono le leipea. November, Desember yang wan Februari maki Aprila. Se mea i le ono ma lima i le ono masin. O lea ia. O lea tā pena ai a Nehemia. Ma taulia iai lana ngā luenga na mua whai. Ai le io. Amen. Whamai na o Susana i le maota o le tupu a areta seta. O le tai au e se fo ila le o lea lai whaile ngā luenga a Nehemia le tupu. O le tautuaina pe fo ua umona whaamtalaina. Amen. Ai tū mai loa ia lona uso i ngō ia Hanani. O le uso o Nehemia. Na mafua ai o na whaile fesilia Nehemia ia Hanani. Langa o le whato a watu o le sai o Yerusalema. Amen. O le malanga mataulia le ua uma le malanga mua le sa ta i selu papelu. Al watu e le malanga lona lua sa ta i Esera. Lona winga sa iai Hanani i o Yerusalema i malanga ne e lua, mua ma le lua. O le ala oto e fo i mai. E le ialu le tamone mia langa mafua i le fisili. O le winga o le upu Hanani, o le mamalu. Wa mali mamalu i Yerusalema. O le fesili la Nehemia ia Hanani le te maua le whai upo e lua. Leo te lenga o mai Yerusalema. Ia po mai tangata saita e na totoi le tawhianga. O mai. Ka pena umar tatu langona le wa iai li vai tau le nei. Amen. Oa mai Samoa. Oa mai se o tatu ainga i Samoa. Amen. So se po fea o lo iai manofo mau ai masa ili ma lo le Samoa i tu e fia le lalolai. E fase usi umanta lana vama ai i Samoa. Papena uma le anganga sai li tama le o Nehemia. Amen. Whapena foi oe maa au Samoa le nei tae. E fo wa iei nei o tātou mātua i nei. E le mawhai ao na ngalo i nei o tātou mātua mātua si o tātou atunu. O ai foi se si o taunu mai Samoa, mai loa li tō ina malo matua. Le fato a taunu. E fesilia. Pea le fesilia Nehemia. O a mai si o tātou a inga i Samoa. Wa mai si o tātou no. Wa mai si o tātou tū malo. Wa mai si o tātou atu no. Pele o sam. Ia ngawa e loa le leia le tali e te tali e. Wa tā whaia le tali a Hanani. Na tali ai a Nehemia. E whapena fo le tā tali e tali ai. Ia Nehemia e tusa ma le 5-6. A tātou mata antu iai. E le o se tali e whaafia ina ai le loto o Nehemia. O se tali e sili o na whaanoa ma whaina tā o na inua e Nehemia le tamaititi e pelu. Leanga e pele ia te ia lona ainga o lo Yerusalem. E pele ia te ia lau ele o lona ainga o lo Yerusalem. E pele ia te ia lona tofi. Na foa ina mai e le atua ia te ia, lona au ngā tamā, lona tupuanga, lona whaasinomanga, o lae tātia mai o Yerusalema. Amen. Te noa fwoi whapena lau whaasili sa moe le nei taia. Amen. Ai sili ai o na sili ifo lava oi ia te oi lo loto i fale. Ele nei taia. O mai lo loto i fale po lau Yerusalema. Tatia ia lo tātou ainga langa ieitai me tu ua ai o tātou ainga tu ua o tātou no, tu ua o tātou atunu. A tātou whai i langi i le nofuanga ua sāungia o matapeneina e le atua mo i tātou e pei o na iai le tala Iesu na whai an
ia petelu awale atu vale o tau loto ia tau fa'atuatua i le atua ia tau fa'atuatua mai fo ia te au e tele mea no nofo ai o tau le maota o lo tama pe ana le ai se manu o te alu e ta pena masauni a fai o te ta pena masauni o te toi fo i mai ina ia talia o le mafu anga lea pe whaamata e talia i tātou e Yesu Keriso. Amen. Lo loto i whale lea i to tonu o oe. You are in a man. Nea ngā o le pāti lea po le vahenga lea. O lo loto po lo wanganga e whailoa i ma lea tua lea. A whai wa malepe, a whai wa leanga, a whai wa palapala, a whai wa lepetia. O le teimine nei e toe ati ai. O le teimine nei e toe whaafoisia ai. Manua e le tā le longo le atua ma whaapea mai. Sa wia, ua lava na nā ngalue, ua lava na nā tawhao, ua lava na nā eva, lava na nā whaasoe sā le lalang. Sa wia. O tā la le teimine nā pei o le nau ane mia. Amen. Ia pensa fa so alo le bota stono o le maota e pe o le maota le tu mai tatua. Amen. Ia ma le fa silia tama. Ia be so ni le tatua paso. Le te fa so ma tala noi vanga ia. Ale mringo o le mata so. O le mringo o le mata voile. Ma tu sa mo i no fa fonga. Ona u mana tu le to ina rofa fa pel tamale. Ma se lotto fa pe. Sole, ole nganga o tangata loto no, loto no moni. Le nganga fo ilia na tito ele atua ile antu mane loto Yesu na Yesawai. O mai ile ato to Keriso. Ele fengo fianga luenga. Amen. Le fengo fianga luenga e sauni ne mi fai le fengo fie. Le foi e te tono lo tatu ai tau malele nei nuu tatu tene no foi lale ai tatu te mata ma tatu whanongo longo e tau wheturi ai foi te lingo te maroto whngori whanongo longo ma awe tatu whanongo te one sau no o ama i tatu o tuno so sei foi a mai sa mo tatu a inga tatu te whatar noina or siri lea o a mai ai o a mai pai Wai mai la fai, wa mai whanua lea, wa mai whesili, sili, ai a sau loa la se tala fo ilea, ia lea wai wha pena i sau no, o tātou whanongo i tala e o mai, oi se, ele o ni tala la e toi anga i mai sile lei temi ne, pei fo wai temi o ile mia, ma temi wa fio mai Yesu, ele o se temi lei, lon tau wha ati na e ina o mea o maso sofa, ma pa o solo ia ata fo i leo le soifuanga i le lalolangi le nei tōna sau noi tata o a olo ua maso sofa o a olo ua male pelepe le aia seisi tātou te su whai ai le aia seisi tātou te whaaro lango i ai temi nei na te wha ato to ina te ati na e le pa o solo ia le nau ta inga lea nei ki tamara ne mio o le fatu le tamata lea whaape nā po i atu nā pio mai ke riso Yesu i le lololangi ina ia whaatoto ina lo tātou Yerusalema mai e toi fausia i le lei ranga o lea e te tauna fausia i a matango fia ma le lei e sauni i tātou mole Yerusalema fau o lo whaatari mai e o sauto sa sanetu kukule ula me ele in fai fo i ona tātou tilo i stono e kalesia le Yerusalema. Amen. Ele tumunga o tātou mawhauwhau, lau e kalesia, ma tātou e kalesia, tātou te mimita. Amen. Tātou tilo o whape i mai, le kalesia i ona pōnei o tātou iai. Amen. Matau lia o le whaitau ale tūspa ia o lo ma tātou iai, i le vai tau, ma le vai taimi o le kalesia i la tikaia i le mata upu e tolu dona whai uwina ai le tatala mai le mata upu e wha
o lo sau ai le bala au fa pe mai ina sau ia i made ala sau tilo ma le tatou mata i le kalesia i ona o nei o tatou ia lau e kalesia ma matou foi e kalesia talofa o la ua tau saili mai sia vanoa o le ao le kalesia a la le tutu mai fafo le ao le kalesia pai totoa lea na fausia e ne mia na lai o na alu o e fau pa fau ia fai totoa amen ile tu fa le tino ai o mai le tu fa le nganga ta lo fai totoa o lo loto mo tatou nganga o tau tu mai ai le ao le kalesia ai sia e fōlinga mai ua malepe tono le kalesia nanga fai mai ia master e lua po o matai ale o Yesu Keriso le ao o lo no winga la o le mamone le ao amen o fa pe i mai o fa mua Yesu tono le kalesia o ua fa mua le mamone amen hallelujah ua o fa pe i mai loto i fale o le kalesia i ona po nei langa o Yesu Keriso o ia o le kalesia e ta lofa ua tau tu i mai le ao le kalesia i fai to ao le kalesia ai sea ua tuli fafo ona o le mamone ai fa pe langa o le winga o le upulati kaia o le human right po le ayata tau o le tangata o lana ayata tau le ua tuli ai fafo le ao le kalesia ai failo na loto malo na mafau malo na poto malo na tamai male mala malamo le tangata babai mai ua malepe le mea ai sia ua fa mua le mamone le anga lua master po tai ale o le atua o lona winga la o le mamone amen ia o ala te baba ai maua la tali ma tango fie amen so mai ia le tala le presidente Clinton ina ua maliu ia Perry Smith o ia Billy Graham so mai le tala le presidente o Amerika le maliu toi sa minga o le au na le atua o Billy Graham paua lea o le fai e bangalia ea e fuli uma hana ngā luenga fola mai a i le tangata mativa se yo i le tangata tamau ainga e fuli ana semina po ana tala inga amen e ulu fale i ai so se tasi e au noa masi se leni e titongi aisea amen o lona mana onga o Billy Graham ia fao laina le anganga e mua Keriso o le tala le a presidente amen ia fao laina le anganga a o le tele o misionario le au fai e mangalia a le lafo le mamone e le mawhai ona e ufale mo tātou ufale o a mai le Jerusalem hallelujah ta lofa le tamaititi e pelu sa o lono nofo i atu nuu ese amen a lo fa siu mata i lona ainga ma lona atu e oi lava la i le tali e fa noa e manua hailo na loto a faina hailo na mafaufau amen a ulana tali tonunga ai fai mai aia o lo soifua le atua o ia lea o le tali amen o ia lea na te faa fo isia le tangata leanga e avea ma tangata lele o le solution lea o le tali lea o le tātou pa noa lea o tātou iai lea pau e baba iatu si o tātou atunu o le tali lea o le tātou tatalo i le atua o Nehemia o le atua fa mawhanawhana e anga lele mai i a te tātou amen tātou o mai lele whai upu e wha mai ina ua wha longo Nehemia i le tali e le teo nauso
e whāle lei maenga na whaia ene mia. Mua ona ia nofo lea ilalo. Yes. Amen. O le tā ua ia o le tātou. Hao o le taimi ua lua fesasi lo mafo whau mo tātou whai nofo le lei ilalo. Mau le tō vai. Kei loa ina ua uma ina ua wha malolo ina le tangata le ua fiu kātara le no. E sai I whiriwhiri ua mea. I le malosi matua matau tia na wha ngai e ti Apollo. Amen. Langa e ono afe. Le ke ono. Ono afe a nganga lea sai totonu. Ole si te maa lea po se uso lea. Amen. Na le mawhai ai e tangata kātara ona tau tali le matau tia. Ai ina ua whaalongo ia Yesu. Matalia le upua Yesu. Pamailia ona nofo lea ilalo. Hallelujah. Papena uma I tātou. E taime sa wele fili matua. Vasi ta ua I mafaufaunga. Langa lava le tamaititi. Langa lava le ainga la le hamal. Langa lava le whaifiau. Langa lava le whalitua. Nofo le lei ilalo. Amen. Foi mai le tala tuspa ia. Hao ina e mafau e whaile ngā ruenga pe whatau le whale. Nofo le le ilalo ona e whaitau le o le te. Pe ua lava le tau. Amen. Praise the Lord. O lou tā ua I o le tātou nofo. Amen. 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 Yeah, Daddy. Sa moa o le tātou tā ua I o le tātou nofo. Yeah. Amen. O ala I malo e amata maila. Ele o lunga. Nanga pauleo le tangata e whewa I ma le atua o le tangata loto mawala. Ai le whewa I mas tangata sili o na loto wha mawalu. Amen. Lona enga lona lua. Wha mai ua wha noa. Ia e wha noa a wai wha ma whana ina. A wha o wangaia le loi mahta malingi le leitaya. Pe ia fo langona na langona ia ne mia ua whaanonoa. E au ngālu whaanonoa, e au ngā fo ile mā whaanonoa. Ea, e toea ati ia e ai se mea ua whaale tonu. E toi whaafo isia mai ai le anganga wha mā whana o le atua I o tātou not. Ma toi whau ai. Amen, se mea ua whaale tonu. Ele anga le whaanonoa langa e o ia Yesu no whaanonoa. Ina ua le talitonu. Maria ma Mareta ona o le maliu o le tio la tuunga. Nona tonu. Pa mai ua anga pongu. E le tioa la lima I le ono masina le ma o kiselu ma hanani o I manisani pato a anu le tama. Amen. Tahua I o le tatalo ma le angapongi. Le angapauleo au ala pa mai Yesu. E mawhaia e lau tatalo ma lau angapongi. Ona tatala le langi. Amen. Amen. Ea, na e maua leo whaamanika. Paua leo au ala pa mai Yesu na le tatalo ma le angapongi. Tātou te mawhaia ai so se mea. Amen. Ale na o ia I anan, o ia Nehemia. Amen. A whai wa, le peti lo loto I whale. No fole le ila. Wha no noa tu so lewa toi au mai e toi whau o mana tunga mou la ngona. Amen. Tātou anga pongi. Amen. Lona wha, ona tatalo lo lea o le tamana. Ia peisa so ani so alo. Yeah, Daddy. Amen. Hallelujah. Amen. Ringa via whanong foi. Na fio ngale atua. Ole mana I ole vaenga le ua sau na ula. Ole au mainga ole whiau. Ole au mainga ole whiau lea na fisiri ia. Nehemia. Ia al mana ia fo ole whiau ole tofi malie mai ole amatanga mai le pe fo o isiri fele. Sau sa ole me. Whanong ole ai pi te ilo.
ala minga le tamale ana portfolio minga o te toi la ferna la ye le tu malo mata mai ele va pe ole le sa wa sa ora ile fatul malafsi che wa fi ya la no fole le yo file mo le loto ta mamartina o termina ya hata teklora ya fie se mai no so le yo la ne foi o no le ngan ni solo ba mi mo ala amatanga marmana yo le amatanga amingole ole news na fato to maria mai le na to fi maria foi na me pa falon fo yo sa no le mana yo le file mo le tua ile loto se tangata o lo tu pe ai me tangi o lo ma ba ai tu la no le file ngano le tua i lo na sui fo o lo i ti tono le malo e pe fo na ai o le amainga le news le o se ele au ngo fie se fa longo ma se tala le se fa longo o se tala sili on fa no ai mo o mai ai le ti ngai se maftianga le loto listangata wa sa loa o solo iwa oi ia lava ai o tulanga na se fon de yaudan e o lo ia ne vai wa halu nga ia lava mata le ta to wola fa un mela ta to wo fa un mela to fa ele fa yang mo malo ai ale loto tangata le mai na o mai le fe au le ana ta ua no foi lalo to lua me na foi te mama no foi lalo an pongi te talo testa ki ole ki e ma fai ai ona te talaina ele tua le ava noa e ma fai ai ona fausia le mele ua maso sofa mari penete se tu lo samo pero sa no tu te tai e no foi lalo to file mu to fi malielo in filngalo ma ma fo era ta tu le malo fai ata i te ula le mai le tua o te falong longo i tu la mai per fo na i lo tai ma falong fo i fa nau ya mai be fa o te fo i ta te o te i la ta fa nau fa ton ya e fa ya tu te fa ta mai e o te fa ton u fa nau i tu la mai ai o non te falong o tu ni wa saule ni usalea o ke lo to file mu alo ma fa po fa ma ile le tala le mai e te lo o le po me au mai ai ala tala nota au le loto la mai le file mu le tu e ma fa no fa to an ngal me ai pe fo so no tu te tai se au mai ni tala fa no po ni tala e te fa lo ina mai fa ponga ia ile tu sa ma fa ponga to a file mu lo file malo ia mawar file mo le tua tala no ai mawar file mo le tua e mai ma fo le tato te ma fai tato fai me le ila fatasi mo le tua ele io so un altro profeta na o ta mo pa ule le mata u vai na o longo mai ta mai to pa ul me almeno no ele che il profeta ele che ele fa già ele tinha pau na pau ana o sei la le ta o te pois ga wa o se me wa lau le amre le file mo le tua le ne tu fe na pau ma fa le tua o le tua na te fo sia me o ma so fa o le me o le no o le me o mo le pe e pe sa o so tu le ulale tai mo le fa so la tao le tatalo ia le e o pule lima e o le fa o so mo le tas tonu foi tau mo le tatu tem ia ai toi fa tai atu i e o loko meni mai ma fa so mai ia ma mai ala tu fa tai ia le o Yesu mai le sunga le fa ngai ngai ia sua la ulu ia o cha ia le CKA ia le tato au nangai au kilan mai le sunga ia mai se foi le uso au na sunga ia tau papa posi ia le Aleluia. Ai mata le tatalo ne mia e pe ono vaenga o lai vai mai ai le tatalo. Tonu stau tonu o me tato te vaenga mua. O lo ua na failo mai suafa o le atua. O Iova le atua o le langi. O le atua sili ma le matatia. E fai tau le fai upu nai lima o le fai upu sumatas. Alela matango e vai atu ia pa fai ngo fiai le talo langa lewa pa uta malo i ona tuli vai ma fai lana talo amen o le vaenga luna lua
te mau al fai upoe vanga mua te mau fai upoe lima i lona vanga mua na e whailo mai ai suafa o le atua. E masanya Israelu suafa o le atua leanga e lasi suafa o le atua. E malama foi ia Israelu i le suafa o le atua o le whaamalolonga o le suafa o le atua o foai. Vaenga umane le la pina whailo mai e ne mia tatala mai ai lana tatalo i suafa o lona atua. Amen. Ia e loa le leile atua e te tatalo ai ma tātou tatalo ai. Hallelujah. Praise the Lord. Lona vaenga lona lua e whai upale e lima. O winga o le atua. Yanga iei winga o le atua e masanya i le Israel. E masanya e foilane e mia. O le tausi whea ngainga. O le atua tausi whea ngainga. Lona lua o le atua o le alofa. Ma le alofa ia te i lātou. O e alo lofa atu ia te ia. Ma le tausi le polo inga le. O le vaenga lona tolu, te maua le whai upo e ono. Na ave lole o mana onga o le titalo. Amen. Ia e whaafofonga mai vaenga mua e ono. E ono vaenga o mana onga. Mua ia e whaafofonga mai i lam titalo. Lua, ma ia sila mai o fonga ioba. Le vanga e tolu le mo wal fai upo e balu. O te ai o yatu ia te oe. Ia e manatua le a fionga na e polo a i mai ai ia mose. O le vanga lo na whae te mo wal fai upo suma le tasi. Ia e whaafonga mai i le tatalo a hau lau au pauna. Lima ia e whaamanuia mai i lau au auna. Ono ma ia e tuu mai ia te au. Ia alofaina i luma. Ia alofaina au i luma o le nei tangata. O mana onga le na ave le talo ne. Amen. Ele i so onga lafo paua ave saawa. Mei pointo le tatalo. Le daenga lo na wha le tatalo ne mia o confession ia po lea wa ta uloa ia ne ia Jehova le tūlanga le iai. O le vaenga e te maua le whai upo e ono e valu la vaenga le vaenga lea lona wha confession. Mua o te tatalo atu nei i au luma i le ao malpo. Le wa whailo. Tau tau le tua lona tūlanga. Taimi masani po aso masani ato. Vanga lona lua tau. Ia la ua tau. Tau watu anga sala e matou le whanau ngā Israel. Lua confessi le tamalu. Lua ua matou anga sala i o luma. O le vanga lona wha. E le ngata i lea. E anga sala le a inga o lo tama. E anga sala fo i maa. Lona lima, te maua le whai upo e fitu. Wa mātou wanga sala i a te oe. Ia se whātou i senga. Le u confessi le si se ma le anga sala o le nuu maia. Lona ono, wa mātou le tausia au polo inga yo. Fitu wa mātou le tausia au tūla fono. Lona balu, wa mātou le tausia au whamusino. O le vaenga lona lima o le tatalo ne mia. O mome o tuunga ma ia inga o whaamanianga lea la au mai e tusa malitang sanga malitang. Whai mai lea ia inga po le tuunga mua le tatalo ne mia. A whai tau te liliu mai i asia. Yes, amen. Amen. O le tā ua ia o le tātou liliu ma toi fo'i i le atua. Manu o iai le taimi mo le tātou wā manoa. Tātou te toi fo iai ma tātou liliu i le atua. O le winga leo le upu salamo. O le tātou liliu. Mai le lalolangi. Le hanga ai o tātou tangata. Whai ngāri te āpolo. Ai toi liliu i le atua. E whaamanumia mai i a te oe ma. O le vaenga lona tolu o le talo a tāwite le vaenga lona lima. Po tuunga
po ai inga o whaamanian lua tausi au polo inga. E le ngata ia tātou salamo lona lua tausi au polo inga o Ieova lea. Tolu, ma ia o tau whaia, o le tāua ia o le upu lea o le whaia. Amen. Leanga o le tātou pito la au lea ma le tātou ngā luenga. E tātou o na tātou whaia, le salamo ma liu i le atua, e tātou o na tātou tausi ana polo inga, le tāua mai le tuspaia. Tolo inga mo muli ana whaia Yesu, ai le ia fio i le langi le tala mai le apostolo Ioane. Ia lana tusi mua le apostolo Ioane lua, ma le tolu. O le polo inga muli, ia tātou whealwhani. Praise the Lord. Amen. Polo inga le na whai taimi o le, tusi o le, apos o ye tusi e whai evangalia. Amen. Iau tau salamo o wa lata mai le malola. Ia e alo whātu i le ali lo watua malo loto atoa, lo nganga atoa, malo malosi atoa. Ia e alo whai le lua te tua oi, ia pei o oe lava ianti. A le polo inga lea ai le ia fio Yesu i le langi na whai mai ei. Ia o tau e alfa. O whape i mai le polo inga lea i tono o e ma. Tatou whai alfa. Amen. A mata atu i Samoa asoa. Pa mata o maua le whai alfa. A mata fo i tono e kalesia. Pa mata o maua le whai alfa. Amen. Wo kolosi. Lea poda i lea poda. Lea matanga ruenga i lea matanga ruenga. O se hata o se whealfan. Ai long. Ale polo inga len fa mai Yesu i ona uso. Lona toi tu mai la alu loa. Amen. Ia o tau whealfan. Lela fai mai e. O tu unga mai a inga i o whaamanianga. Lela talo ai ne mia. Ia o tau whaia. Aua na an tātou ngana ai ma. Pisa oa. Ai le whaia. Ale me tā ua lea. Ia whaia. O le vaenga lona ono. O le tatalo ne mia. O folanga la. O whaamanianga. Pa mai lea. O vaenga mo mua te maulwhai upu lea. E iwa i lona vaenga lona lua. O te whaapoto ina mai o tau. Amen. Lua ma au maia o tau. I le mea ua filifilia ea. E tu uai lo ungoa. Baba oa Israelu e matamata fo i le nu o le atua. Yerusalema o le ai o le file mu. A o whape i ma Yerusalema i iona pone i le nupa ia o le atua. Le baba o. Amen. A lea lai whai mai ia le tatalo ne mia. E wha mai tu unga mai a inga o whaamania. Ne mia o te au maia o tau i le mea ua filifilia ea. E tu uai lo ingoa. O whea. O Yerusalema. Amen. Lea ai ua filifilia i le atua e tu uai lona sua. E filifili o e le atua. Apa mai Yesu no o filifilia o tau. Ai tau te le i filifilia. Ea e tā lai le malo o le atua. Tele tonu sa mua le tātou malu tai au le whaale nganga. Pe isa wha popo so alu. Amen. Ia ai le i. Whai wina le tātou malu tai au. Io whetau foi ma le tātou tei. Dai lau sunga te ta. I ele tu ma nei ale. E tūlanga i peo nei ele. Laiva ina ma talo ne mia. Ma pe foi le ua. O ne mia e lo whai ala mea tono le atua. Ia whai e fōi le mea whina ngano i le atua. Pe fōi na tau le suia. Tau ona salaina lava ia. Tau le angai nei. E vai le tau le angai na umona tua ona a inga ono lea.
ole manatu amalo na no foi no ma Jerusalem ua male pe ona pai la na whanongo ia le ngatena ole anga foi na sa o Yesu tau salaina ia e pe fo ole tatu te mata tutulanga vanga ia le tu fo ile o lo tu ine mia e fai matu e fai mapu vanga e pe ona ile tulanga vale mediator o kansala na te pe fo tulanga mose ia mai sua I saia tau le ngai na fo mai ia o tanga la mutu le anga ale feida me tono le tua tau salaina le perfecta tau salaina le au una le tua no le o le lofa ina ia o fatasi matangata le nu ina ia ti nga fatasi matinga ina fatasi matangata tau salaina Yesu tau ang salaina o ia leisa na sana ono le fina ngalo mo le fato le tua o Yesu ina ia te fusia o tatu Yerusalema ina ia tatu ato to ai mo le fina ngalo le tua ia o le tulanga le pona ia ula le to so atu nei ia le fa tai mo le fa soa ia sa mo le tatu malu tai au le fa le ngali tuli tau mai le na va ia so pe tatu ia sola mo se malosi mai le fa wa wina ai le tatu tusi ane mia le la tatu wo le tusi lona lua ne mia amen si tatou mata atu ia lela atu ua le no fuangai Susana ia ai malanga i Jerusalem amen o le fia i o lata te a foi o le o fai lata plan malata fuanga vai wina le nei tau sanga ia tatou wo o el tina mal fan au tatou wo sa mo amen ia le fa mai laughing sa mo tatu te o sa mo e broke it is break I broke ya ai family mai le tua sa mo ya foi singa ngana wale tau tamali la pa fonga ia e matua tu na ia le lau tau ta inga la va po kalado awani fano oe awani fano tatu ai tatu mo le o fa ele fai mo tatu le ni la lo langes Pepea nei lalo lange tu ya satani mana au e tato wo ta pena talia Yesu Keriso e fai mo wali mo fa on nanga le fai mai ya Yesu e pe on tala mai le fo ya le Yohane le sfu mal fa le ya se si el watu tama pe ale ui mai ya te Yesu amen ele o se lotu ele o se tapo enga le suafo Yesu nanga o se wafa e malia ai lo loto malia ai o mamanao I mea le uma ta mau uma nga wenga ma ua I la vale tua e bala watu ta manga pa ia ngalue ane ngalue pina ngalo maloto lau whanau le ale teimi e ma ua ai e niso lau whanau ni au unanga hanga lelei o e lava o le atua e ana le upu o e foi o tu stala o le upu o e foi e te whaamunia I le loto ma le anganga o le ua whaalongo matalia ina lau upu le nei tae au whamangalo I ma ua e whaamunia I lo watu nuu ma le au whaafonga po ia te oele vi inga ta ma whamunia CEO a wale insinia ina o le nei au unanga ia tu mau ia te oele vi inga tu mau watu whatau bao na o Yesu mene ia vi ia le atua mai ma nei mai Wellingtone ia o le lau mua o au te roa ia ma te whape atu ia whatau soifua Toi ki mai lau la au ile manai o manavo ngā venga ia ole au nanga se tasi na au nanga ale aso atau o Keriso mai Wellington ia ole a fa foi atu ele sunga le li ia o ia vai unga mafiti ia ole tamai titi savai haleluya ia e fa pena na maulunga ai se vi inga ole li ia ole vai tapo le tolu anga fa ia bulele CEO ole ali taimi o moli atu ai le manai o le manavo ngā wenga ana nei pe atatu o ia se ola ma se malosi mai le li ame ma nei ia ma te fa to fa to I puat manuia po fai ole nei yasu ia le aso tai Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online?
Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Tawai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328. Or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.